Dulu aku pikir aku sudah terbiasa sendirian. Sampai suatu malam, aku menemukanmu. Kecil, kedinginan, di sudut jalan yang sepi. Saat itu, aku tidak tahu kalau aku sedang menyelamatkan diriku sendiri. Kubawa pulang, kuselimuti, dan untuk pertama kalinya, kau tertidur pulas. Duniaku yang tadinya sepi, kini penuh dengan dengkuran lembutmu. Kamu bukan lagi sekadar kucing, kamu adalah rumah. Ceritakan juga dong pertemuan pertamamu dengan sahabat berbulumu.